Mudah-mudahan aja ya salah satu dari kalian ini bisa menang di lomba ngelukis. Iya betul kan? Kalau ada yang menang, bagi-bagi. Emang hadiahnya apa sih? Mau tahu gak hadiahnya? Apa? Apa? Hadiahnya liburan ke Bali. Itu bagusnya warna biru. Oh, warna biru, tapi ayahnya maunya warna merah. Oh, soalnya ayah bikin gunungnya lagi meletus. Terus ada laharnya sama apinya kayak gunung Merapi. Kalian aja lo kantor Bahtari jangan penduduk tuh yang lagi mau fungsi. Beri. Kalau jembatannya pantasnya warna apa ya? Nah, merah, kuning, hijau, semua warna deh. Gua warnain tuh jembatan. Waduh, merah, kuning, hijau. Kayak lampu lalu lintas tuh. Kalau gitu, mau gambar. Nih. Oh, itu sama aja warnain. Mendingan foto tuh, terus sapu deh tuh jembatan biar bersih. Ini pada kelar belum ngelukisnya? Belum. Oh ya udah nih, Nya bawain cemilan ya. Oh, makasih ya, Nya. Nah, tapi ayah mau nanya nih, Nya, ya. Ayah bingung nih, Nya. Jembatannya yang pantas warnanya apa ya, Nya? Jembatan. Oh iya, warna merah. Kenapa, Nya? Pan ada lagunya. Gimana? Jembatan. Aduh, biasa. Oke, banyak ilmunya. Itu mah lagu kawan sih. Tahu deh, sama aja. Merah nih. Iya, ya udah. Merah mana nih? Ini. Tuh, lukisannya si Sobri yang masih bagus. Dan lu bikin pemandangan kayak bikin dapur yang habis hajatan 3 hari 3 malam. Mudah-mudahan aja ya salah satu dari kalian ini bisa menang di lomba ngelukis. Iya betul kan? Kalau ada yang menang, bagi-bagi. Emang hadiahnya apa sih? Mau tahu gak hadiahnya? Apa? Apa? Hadiahnya liburan ke Bali. Selama sebulan. Pun makin kurus aja kayak orang-orang sawah. Baik, Baik. ini ayah mau jemput anak-anak ayah nih. Si Boy sama si Justin. Oh, kebetulan nih ngelukisnya udah pada kelar. Ih, belum. Kok belum nih? Nih, kenapa sih pada betah banget dia ngelukis di sini? Ini belajar sama si Sobri. Oh, ya ayah juga. Oh, lihat bagus kan? Nah, ini ayah bikinnya tuh Gunung Bromo. Ya, ini gelap gara-gara ceritanya lagi malam. Oh, iya, Komio. Apa tuh anak-anak tuh emang udah pada bakat ya ngelukis. Mudah-mudahan aja pada bisa menang ya di lomba ngelukis nanti. Iya, pede banget sih lo. Emangnya gambar anak-anak lo pada bagus sih Mimin sama si Sobri? Lah kagak, palingan juga gambarnya kayak itu masih lagi beranak. Ada busway di sini. Makasih cantik. Gimana Mpok Mila? Mau langsung dikirim ke panitia? Oh ya iyalah. Besok nih ya, gambar anak-anak ayah langsung ayah kirim ke panitia. Kalau gambar anak-anak abang, abang urus aja sendiri. Iya, masa lu yang ngurusin? Yang ada ntar gempa bumi lagi. Ngomong-ngomong, ayah juga besok mau ke sana tuh. Mau bareng kagak? Aduh, kayaknya enggak deh ya. Ntar situ nebeng ongkos lagi ame ayah. Tuh, lukisan dia bagus kan? Lu lukisan lu, Bah, lu jadi tukang urut aja, Un. Lu pakai kacamata ilem hitam, ya, bawa minyak. Pak, urut Pak, Bu, urut Bu. mata. Aku tak mau dikala aku di madu. Au, au. Sembarangan aja sih lu mijet-mijet. Lu kalau kesel jangan dilampiaskan kaki gue dong. By the way, tuh ngapain sih tuh si siapa ya? Justin sama Britney? Gue denger-denger dia lagi nih ya, lagi belajar ngelukis di rumahnya si Sobri. Ya kan? Ngapain sih ke rumahnya si Carly Pak RT yang gak penting itu? Lah iya, tadi dari Justin ngomong. Katanya lukisannya si Sobri itu bagus. Nah, makanya dia mau minta ajarin sama si Sobri ngelukis. Palingan ya, sebagus-bagusnya lukisan si Sobri kayak gelombang tsunami. Wuh, grebluk grebluk grebluk, hancur. Ngomong-ngomong, waktu lo masih kecil suka gambar kagak, Un? Sukanya. Suka. Tapi gambarnya sih jelek, kagak bagus. Iya sama kayak muka lo, nggak bagus. Buat dipandang, jangan sampai muntah. Iya. Jangan marah ya, Un ya. Iya. Emang lo dulu demen gambar apaan sih, Un? Semua pemandangan gambarnya. Mulai sawah, laut, ikan, Ikan. sampai orang yang mancing gambar. Dulu juga gue demen gambar, Un. Dulu gue tuh paling demen gambar binatang. Ya, gawat, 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 gawat. Gawat, gawat, gawat. Mila. Nggak usah lewat, nggak usah lewat. Nih, sini nyala. Bentar, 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 bentar ya. Gawat kenapa? Gawat kenapa? Lu kayak orang habis kejar setan keder lu. Makanya Nyat, tenang dulu. Sabar, Tarik napas. Nah, buang perlahan. Tarik lagi, Relax aja. kemudian ngeden. Iya, keluar lah tuh. Ya. Begini. Seratnya. Lagi relax. Iya. Jadi kalau kayak gitu, aduh Nya, gawat, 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 gawat. Lukisannya si Sobri bagus banget, kayak beneran. Aduh, Ya, ya udah bener lah. Lu salah lihat kali lu. Ya elah suwernya, Uun, ya Allah. Aduh, aduh. Nya, emangnya kenapa kalau misalnya lukisan si Sobri bagus? Nah, jelasin Om. Ini ya. Kalau misalnya Justin sama Britney kalah, bagaimana? Nah, kagak ada cerita. Keluarga Mila kalah dengan keluarga Carly. No way. Nehi, nehi. Lupa kerja di keluarga kagak mau kalah. Nah, lo inget tuh, gitu emang. Mila. Kenapa? Gue punya ide. Mau denger kagak lo? Mau. Sini lo. Mana? Ini kutu semua sih. Mana kuping lo? Nah, ini dia gede banget. Itu konde. Nih. Nih. Kelihatan juga nih ada nyantel nih. Nih, nih, ini nyantel. Mana? Ya, ini atasnya, Oh, salah, atasnya. atasnya. Nah, iya, heeh. Oma, bisik-bisik tetangga mulai terdengar. Yap. Apa sih? Maksud tuh tadi kayak gitu-gitu? Lapan kagak bolehnya bisik-bisik kalau misalnya ada orang lagi, mesti terbuka. Terbuka. Emang lo orangnya? Iya, tapi pan kuping aja juga mau dibisikinnya. Lo mau? Mau Lo mau dengar? Oh, ada yang mau Silakan dengar. Bang. Dengan senang hati. Enak banget. Udah tahu rasanya. Udah, puas lo. Iya, Ngerti Pan lo? iya deh. Iya. Idenya tuh mau tahu aja sih. Gimana kalau? Buruan telepon. Iya, baru gue pengen ngomong. Telepon siapa? Telepon siapa? Telepon siapa? Iya deh. Iya Pan. Iya, telepon telepon. Berapa nomornya? Ah, 375 250. 125 murahan. Pasar ular tuh. Halo? Lah, rumah sakit jenazah. Rumah jenazah. Salah sambung gua. 103. Kagak 200. Apa sih maksudnya? 200 3 150. 2 100. 3 150. 3 150. Aturan 50 naik tadi 25. Nomor cantik nih. Iya tuh. Halo? Mas Gaper ya? Ada yang mau ngomong nih, bentar ya, bentar.